RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pà mvrá. Dvni rá tiqkvt vdè jǿmsì rì taqkèní pvlacè dvpvt nònggùn kùngà lushìlv́m waí. Shvgùn Zàywà bok 143 tut 8 cì yv́ng, nà svng ngà nøt vdǿn shø̀ng we í rvt, vshv́ng rvtø̀ í nà mvkoq dvdì nøt kà tá laq lúnò. Ngà dòngnøt mvcø̀n nø nà kaq ngv́ngshø̀ng nø vlǿmshø̀ng rvt ngà dìlv́m tvrà shèngøt dakngà. 1 Korintu lèga 16 tut 14 ciq yv́ng gø, namaqí èwànøng dv́ngte shvngbe nø shóngnøt ni dvchá èwànøng. Kolosi lèga 3 tut 14 ciq yv́ng, rárì shvngbe mvdv̀m nø shóngnøt ègwáshìnøng. Shóngnøt nø shvrv́m shvrálv́m dvpvt ngv̀ng we cv̀n høng íe. 1 Yohan lèga 4 tut 16 ciq yv́ng gø, Gvray nø nøngmaq kaq shóngshì we svng nøngmaqí shá gø sháì nø kv́m gø kv́m bǿshà. Gvray nø shóngnøt íe. Shóngnøt vdùng gø vl gø nø Gvray vdùng vl we í nø Gvray gø ang vdùng taq v̄le. Epesu lèga 4 tut 2 ciq yv́ng gø, kapà yv́ng ínìgø cipshì nøt nvng køt nø nøt yv́ng we nøt èv̀lnøng. Shóngnøt ni nà tv́n nà kenøng. 1 Yohan lèga 4 tut 19 ciq yv́ng gø, ang í vzv̀ng nøngmaq svng èshòng daqshà rvt nø nøngmaq gø ang svng shúngshì we íe. Dvni jø̀msì rì ètá lónøng we shvngbe svng Gvray í laq èshvmv̀nnøng.